À La Réunion, quand on parle de tambour, on fait souvent référence à cet instrument de grand diamètre, fréquemment dressé en peau de chèvre, le tambour malbar. Lé tanbour la arivé avèk lé zangazé indien. Sétadir ke lé zangazé indien lété d'orizine de Tamil Nadu, donk osi Calcutta. Donk, kan zot la arivé, zot la amenn le tanbour parske pou zot lété in instriman de konèksion. Sé in instriman ou, an frapan dési, i pé rasanm lé jan. Koné kan in tanbour i bat, tout demoun i vien otour. Donk, prèmièrman, le tanbour té sèrv azot pou anonsé lé zévènman kiltirèl, ant ot lé fèt, lé mariaz é osi la mor. Philippe est président de l'association Tambour Sacré de la Réunion, dont le but est de promouvoir la pratique du tambour malbar, mais pas seulement. Nou, an 96, nou la kréé le group Tambour Sacré. É an kréan le group Tambour Sacré, nou la angaz anou sur konèt listoir, transmèt é fé zoué. Kan nou la komansé a fé sèt aktivité-la, nou la parti fé dé roshèrsh. Nou la parti oir bann swami, bann vétian, bann mèt, é nou la poz késtion, èske se tanbour-la, ke la touzour été itilizé dan in shapèl, èske i pé zoué in not koté ? Bann zansien i di, bin, in tanbour i rès in tanbour. Lésansièl, sé ke kosa ou zoué dsi. Donk, la di oui, la sèl solision i demann aou, sé ke sak ou zoué dan la shapèl, ou zoué pa dan shomin, ou zoué pa si dan in festival, é ou zoué pa si in lié profane. Donk nou, tout sak nou zoué avèk bann marmay, sé dé morso ke nou la kréé, sé dé morso kiltirèl. La shans ke nou néna, sé ke lé zansien la pèrmi anou d'aprann koman fabrik sa. Les trois instruments principaux utilisés dans le groupe Tambour Sacré sont le morlon, le sakti et le tambour malbar. Des tambours fabriqués par les joueurs eux-mêmes. Kenny nous explique. Bin, avan tou, fo la matièr promièr, sétadir la po. Ou pé avoir troi kalité de po, soi la po sèrf, soi la po shèv, soi la po de bouk. Apré, i fo le sèrk é le valéron é fisèl. É apré, tradisionèlman, lé zansien, sèt la mont anou, sété pou fé la kol avèk la farine. Et pour l'occasion, une partie de la troupe s'est rassemblée pour une courte démonstration chez les parents d'Emeric, jeune joueur du groupe Tambour Sacré. É bin, mi té sava la shapèl, mi té gard demoun koman té zoué, mi té ékout, apré mi té fé parèy si mon tanbour. Bin, sé mon pasion, mi èm bien. Et dans la troupe, on compte aussi des femmes, ce qui n'est pas autorisé dans les temples. Jocelyne fait partie du groupe depuis 4 ans. Kan moin la arivé, moin lavé zamé zoué tanbour. Bin, la aprann amoin du débu, ziska koman tenir, koman shofé. An plis, moin sé in fiy, donk in lot garson kan moin la arivé. I fé 4 an ke mi zoué, donk sé in pé o zour le zour, mé sé vré k'a shak foi nou sa lantrènman, nou aprann. Avèk nou, la pa in kad relizié pou avèk nou, sé kiltirèl. Ninport ki i vé zoué tanbour sakré, li ariv, li zoué tanbour. Se tanbour-la, sé in tanbour ki port an li tout listoir de sé zansèt. Nou pran konsians ke se tanbour ke nou itiliz isi, an Inn, la pi. Avèk se tanbour-la, bann marmay la dékouv le monn. É zot la vi ke le monn lé pa méyèr ke La Rényon. Mixité, parité, voyage et découverte, une évolution culturelle réussie et mise en avant par le groupe Tambour Sacré de La Réunion. Si autrefois la foule s'approchait au son du tambour, c'est maintenant au tour du tambour d'aller vers les foules à travers le monde. À bientôt avec le Tambour Sacré de La Réunion.